Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, уӕ изӕр хорз! Базонгӕ ут паддзахад Аланийы рцӕугӕ цаутимӕ. Студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Хорз ӕмгар ӕмӕ хъӕбатыр хӕстон, ахӕмӕй баззайдзӕнис Габатты Артур, чи йӕ зыдта, уыдон зӕрдӕтӕ. Уымӕн а-дуне бирӕ рацӕрын нӕ бантыст. Фӕмард сӕрмагонд хӕстон операцийӕ, фӕлӕ йӕ рухс ном баззайдзӕн цӕргӕйӕ. Абон ӕдзард хӕстоны Иры дзыллӕ афӕндараст кодта йе нусон бынатмӕ. Фӕстаг хӕрзбон ын загъта нӕ исӕн къорд дӕр. Абон Хуссар Ирыстоны фӕстаг хӕрзбон дзырдтой сӕрмагонд хӕстон операцийы хайадисӕг Габатты Артурӕн. Уый йӕ хӕстон хӕс ӕххӕст кӕнгӕйӕ хъӕбатырӕй фӕмард Запорожьейы тохы. Ӕппӕт хӕстон кадимӕ хъӕбатырӕн фӕстаг хӕрзбон дзырдтой Хурзӕрины микрорайоны. Хӕстоны йе нусон бынатмӕ афӕндараст кӕнынмӕ ӕрбацыдысты хицауады минӕвӕрттӕ президент Гаглойты Аланы сӕргълӕудӕй, Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы ӕххӕстбарджын минӕвар Марат Кулахметов, Хъайтарӕн йӕ хиуӕттӕ, хӕлӕрттӕ ӕмӕ йӕ хӕстон ӕмбӕлттӕ. Паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан банысан кодта, зӕгъгӕ, хъӕбатыры рухс ном рох никуы уыдзӕн ӕмӕ мӕсӕлӕй ныхӕстӕ загъта зынгхуыст хӕстоны бинонтӕ ӕмӕ хиуӕттӕн. Ӕгъдауджын уӕздан бинонты кӕстӕр, ирон лӕджы фырт. Бинонты адӕймаг куы фенын байдайы, уӕд ӕрмӕст мӕнӕ нӕ хистӕр ӕфсымӕрӕн йӕ саламӕй дӕр адӕймагмӕ сӕрӕн ӕрсӕуын байдайы, фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн, сӕрды мӕнгардзинад дӕр Исмаил хинӕй разылди сӕрд. Хъӕбул фесафынӕй уӕззау дӕр ӕвӕццӕгӕн Хуыцаумӕ зӕххы хсӕн ис. Бӕргӕ абон ӕндӕр хъуыддаджы фӕдыл куы ссыдаиккам, уӕд бинонтӕм, фӕлӕ нӕй гӕнӕн, ӕм Хуыцау тых радта. Аздӕхӕн нисӕмӕн уӕлдай йӕ кӕстӕртӕ размӕ сӕвӕр, йӕхӕдӕг та усы бӕстӕм сӕхи бӕсты кусы. Габатты Артур службӕ кодта Советон Цӕдисы дыууӕ хатты хъайтар Плиты Иссӕйы номыл полчъы. Тохы быдыры йӕхи равдыста аккагӕй, ӕхсарджын ӕмӕ хъӕбатыр хӕстонӕй. Йӕ бирӕ хӕлӕрттӕ йӕ зонгӕтӕ йӕ бахъуыды кодтой куыд хӕларзӕрдӕ адӕймаг кӕддӕриддӕр цӕттӕ уыд ӕххуысмӕ. Фыдохы митинджы бинонты номӕй бузныджы ныхӕстӕ загъта не мбӕстаг Тыджыты Алан. Йе нусон бынатмӕ ӕрвитӕм не фсымӕры. Кӕсийӕ нӕ бантысти сарт. Ӕхсӕрдӕсмӕ ссӕдз азы, уый ницы у. Фӕлӕ кӕд цъус фӕсарди, уӕддӕр йӕ фӕстӕ хъӕбултӕ ныууагъта. Рухс уарӕт нӕ гыццыл ӕфсымӕр. Ирыстоны ма калысӕт ахӕм хъуыддаг, знагӕн дӕр ӕй нӕ бахӕлар кӕнджи лӕг, ахӕм зын хъуыддаг. Йӕ сывӕллӕттӕн та бантысӕд, йӕхи сӕ нӕ бантысти, уый. Сымахӕн та сӕрӕнбон бирӕ. Чидӕриддӕр балӕггад кодта. Габатты Артур хъӕбатырдзинад, лӕгдзинад ӕмӕ ӕхсардзинад кӕй равдыста тохы быдыры, уый тыххӕй Хуссар Ирыстоны президенты барамындмӕ гӕсгӕ хъайтар йӕ амӕлӕты фӕстӕ хорзӕхджын ӕрцыд Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы майданӕй. Габатты Артурыл цыд 36 азы, баззад ын дыууӕ хъӕбулы. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Нӕ республикӕйы уагъдцӕуӕг ӕхсӕнадӕмон экономикон форуммӕ ӕрцыд бирӕ уазджытӕ, уыдон нымӕцы не мбӕстӕгтӕ дӕр. Сӕ иу зынгӕ политикон архайӕг Санахъоты Феликс, кӕцы дӕргъвӕтин рӕстӕг къухдариуӕг кодта нӕ республикӕйӕн, уӕды автономон областӕн. Уымӕн егъау йӕ хайбавӕрд нӕ бӕстӕйы экономикон размӕцыды хъуыддагмӕ ӕмӕ уӕды ӕзты йӕ архайды фӕдыл цытджын уазӕг радзырдта нӕ исӕн къордӕн. Фыццаг ӕхсӕнадӕмон экономикон форум Хуссар Ирыстон инвестицион горизонттӕ республикӕйы ӕрӕмбырд кодта бирӕнымӕц экономикон разамонджыты ӕмӕ дунеон бӕстӕтӕй бизнесменты. Форумы кадджын уазджыты хсӕн уыдысты экономикон, хицауадон ӕмӕ политикон архайӕг Санахъоты Феликс Сергейы фырт ӕмӕ йӕ фырт Санахъоты Сергей. Санахъоты Феликс разамынд лӕвӕрдта фӕскомцӕдисы хуссарирыстойнаг обкомӕн 1973 азӕй 1988 азмӕ. Нымад у Хуссар Ирыстоны иууыл активондӕр разамонджытӕй сӕ иуыл. Йӕ къухдариуӕгадӕй автономон област бавзӕрста экономикон рӕзт. Йӕ куысты рӕстӕджы райдыдта ӕмӕ фӕцис Транскамы арӕзтад, стӕй тӕнуафӕн фабрикӕ, хӕдтӕхджыты завод, Зонкъары цад, Едыс-Цхинвалы доны хӕтӕл, сарӕзтой электромотортӕ ӕмбырдгӕнӕн завод. Сӕйраг горӕт Цхинвалы арӕзт ӕрцыдысты административон бӕстыхӕйттӕ, райдыдтой музей ӕмӕ музыкалон театры арӕзтад, арӕзт ӕрцыд радиойы хӕдзар, цыран ныр ис паддзахадон телерадиокомпани «Ир». Я здесь не был очень много лет, с тех пор, как мы его строили в свое время. И очень здесь приятно находиться. А пришли, приехали мы по приглашению президента Алана Эдуардовича Гаглоева на первый форум по инвестициям и экономическому развитию нашей республики. Очень приятно, радостное чувство с появления на территории. И вот все эти дни не проходит чувство приподнятости от того, что мы видим вокруг себя, и от того, что слышим вокруг, и о тех планах, которые рисуются сегодня перед каждым жителем нашей республики. Конечно, это вызывает вдохновение, подъем душевный и радость в некоторой степени тоже. Санахъоты Феликс банысан кодта, форум кӕй ссис республикӕйы разлӕууӕг ахсджиаг фарстытыл ӕруынаффӕ кӕныны фӕзуат, кӕцытӕн сӕ бон у ахъаз кӕнын йӕ экономикон ӕмӕ социалон рӕзтӕн. Потенциал Юго-Осетинской республики на сегодняшний день, да еще с давних времен, очень даже большой и очень выгодный. У нас на территории, в общем, 34 элемента из таблицы Менделеева в недрах Южной Осетии. У нас сотни источников минеральной воды, которые сегодня очень актуальны. У нас можно развивать и нужно развивать горнорудную промышленность, химическую промышленность, легкую промышленность. И как раз потому я считаю, что своевременно было решение принято нынешними руководителями республики о проведении такого мероприятия, где это все можно было бы отразить, наметить, спланировать таким образом, чтобы положение в республике улучшилось коренным образом. Санахъоты Сергей Феликсы фырт у автономон ӕнӕкоммерцион организаци Центр научных и разработочных прогнозов в Азиатско-Тихоокеанском регионе президент ӕмӕ Уӕрӕсейы ӕхсӕнадӕмон хъуыддӕгты советы уӕнг. Уый у Уӕрӕсейы ӕмӕ Китайы хицауады сӕргълӕуджыты хсӕн радон фембӕлдтыты цӕттӕ кӕныны фӕдыл уӕрӕсейаг-китайаг къамисы эксперт, уӕрӕсейаг-китайаг хӕлардзинады ӕхсӕнады сӕрдары хӕдивӕг, стӕй Байкалы регионы рӕзты фонды президент. Ис ын паддзахадон ӕмӕ ӕхсӕнадон хорзӕхтӕ. Я очень рад находиться в эти дни по приглашению президента Республики Южная Осетия на Международный экономический форум, находиться здесь, на родине, и видеть все то, что сегодня происходит, безусловно, очень вдохновляет, воодушевляет. И, конечно же, все эти встречи, все эти разговоры, безусловно, послужат, мне кажется, хорошему подспорью для развития Республики Южная Осетия. Санахъоты Сергей ма рагӕй ис хӕларадон бастдзинӕдтӕ Уӕрӕсейы сӕудӕджерадон ӕмӕ амалиуӕггӕнджыты цӕдисы сӕргълӕууӕг Александр Шохинимӕ. Что касается форума, мне было приятно наблюдать здесь на моего давнего товарища и друга Александра Николаевича Шохина, который нашел время в своем сложном графике, приехал, рассказал о своих взглядах на перспективы развития. Мы также, конечно же, готовы внести все возможные усилия и вклад в развитие. Уӕрӕсейы ӕхсӕнадон хъуыддӕгты фӕдыл советы уӕнг ма банысан кодта, зӕгъгӕ, Хуссар Ирыстон нырма ӕмбӕлы цӕлхдуртимӕ инвестицитӕ ӕрбакӕныны хъуыддаджы, фӕлӕ ацы фарстытӕн ис скъуыддзаггӕнӕн. Конечно, мы понимаем сложность привлечения инвестиций в связи с ограниченностью признания республики, но тем не менее мы умеем работать в сложных условиях, тем более, что и сейчас на международной арене в условиях турбулентности по всему миру фактически формируется новое пространство, новые возможности. И я уверен, что голос Республики Южная Осетия будет в хоре того глобального большинства, которое формируется и на глобальном юге, и глобальном востоке, в странах ШОС, в странах БРИКС. И эта была перспектива в этом направлении у Республики Южная Осетия явно просматривается. Санахъоты бинонтӕ ма сарӕзтой радон фембӕлдтытӕ республикӕйы ӕхсӕнады минӕвӕрттимӕ ӕмӕ хайад райстой паддзахадон тырысайы бон ӕмӕ республикӕйы боныл 35 азы цы хӕсты цытӕн бӕрӕгбонон мадзӕлтты. Тыбылты Эльвира, Владислав Пащенко, информацион рауагъд Абон. Куыст цардӕн фӕрӕз. Ахӕм хъуыдыйыл хӕст у не мбӕстаг, куыстуарзаг ӕмӕ хӕларзӕрдӕ адӕймаг Хуыбиаты Альберт. Уымӕн йӕ архайд здӕхт у, цӕмӕй Ирыстоны хъӕутӕ ма федзӕрӕг уой ӕмӕ цӕрджытӕн бынӕттон хӕрзгъӕд продукци ӕлхӕныны фадат уа. Фермермӕ фӕуазӕг нӕ исӕн къорд ӕмӕ йын бынаты федта йӕ куысты фӕстиуджытӕ. Куыстуарзаг ӕмӕ фӕллойгӕнӕг адӕймагӕн йӕ куысты дӕр вӕййы хорз фӕстиуджытӕ. Уый та йӕхи цӕвиттоныл равдыста амалиуӕггӕнӕг фермер Хуыбиаты Альберт. Уый уалдзӕджы Знауыры районы Зӕдбадӕны хъӕу байтыдта ӕртӕхуыз картофы мыггаг ӕмӕ ныр райста хъӕздыг тыллӕг. Куыд зӕгъы, уымӕ гӕсгӕ хъуамӕ зоной зӕххы куысты сусӕгдзинӕдтӕ, цы бынаты цы халсар хуыздӕр ӕрзайдзӕн, цы афон сӕ хъӕуы садзын ӕмӕ бакусын ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Ацы аз цы тыллӕг райста, уымӕй у райгонд. Зиу кодтам хиуӕттимӕ, кӕстӕртӕ дӕр бо иу кодтой сӕ тыхтӕ ӕмӕ сын ӕй сӕмӕй кӕстӕртӕн дӕр уынын кӕнӕм уыцы хабары мидӕг. Уый фӕстӕ стӕй мӕн ис мӕ модӕн йӕ хойы лӕппу агроном у, уӕлӕ фолия сунджи зӕххытӕ ис картофы куыст кӕнӕм, йӕ каистӕм ӕрсӕмбайда. Ма касти суидар йӕ мады фыдыуӕзӕгмӕ, мӕ усы фыдыуӕзӕг йӕ зӕрдӕ барухс ис хионитӕ федтам, мӕстӕй загъта, кӕрӕдзийӕн ӕри мӕнӕ фолия дӕр картофы куыст кӕныс, мом дӕр картофы куыст бакӕнӕм, фенӕм ӕй, сисгӕнӕн, саразын, йӕ зонындзинӕдтӕ спайда кодта, уыцы зонындзинӕдты фӕдыл акастыстӕм, балхӕдтам хурстауинаг фолия, ӕрластам ӕй хуыйны тауинагын нумтоди супер элита хуыйны Романумӕ Рецкайлерттысты аудун байтыдтам ашы зӕххы мидӕг. Хуыбиаты Альберты ныхӕстӕм гӕсгӕ хуым бакӕнынӕй райдайгӕ суанг фӕззӕджы картофы тыллӕг сисыны онг фӕхъӕуы алыхуызон техникӕ ӕмӕ-иу уӕд кӕддӕрты бахатыд хъӕуы хӕдзарады министрадмӕ. Фӕкастысты нӕм ноджы мӕнӕ агросервисы кусджытӕ куы ицӕм базыдтам, уӕд-иу сразу сӕ къух радаргъ кодтой. Стӕй гӕнӕн мӕ домӕнтӕ дымдта зӕххы мӕ картофусы домӕнтӕм гӕсгӕ бакуыстам, кӕм-иу ӕй мӕнӕ жуктӕй, Каралацкий жук хуыйны, уыдӕттӕ иттӕ-иу ӕй аиппӕрд кодтам, цӕмӕй нын дарддӕр ацӕуы хабар. Картоф къахӕн ӕрбаластам, мӕлӕ нӕ дадийӕ лӕууы Къамаз ӕрбакодтам, уже дыккаг бон кусӕм, мӕ хъумӕ дыууӕ къамаз байзаг кӕнӕм. Тыллӕг ӕртымбыл кӕнын та Альбертӕн ӕххуыс кӕнынц йӕ хӕстӕджытӕ ӕмӕ зонгӕтӕ. Мӕнӕн абер бахатыд, цӕмӕй йын фӕкӕсӕм картоф къахынмӕ. Мах тынг бацымыдис кодта ацы хъуыддаг ӕмӕ сомбон ахъуыды кӕндзыстӕм, чи зоны, нӕхӕдӕг дӕр ацы хъуыддаг истытӕ саразӕм. Хуыбиаты Альберт ма куыд загъта, уымӕ гӕсгӕ йын тынг зын у, адӕм хъӕутӕй кӕй цӕуынц ӕмӕ кӕй ӕдзӕрӕг кӕнынц, уый. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ сфӕнд кодта зӕдбадӕны йӕ мады хъӕумӕ йӕ хъус ӕрдарын. Цалдӕр азы размӕ дзы ныссагъта сӕнӕфсиры талатӕ ӕмӕ йын дзы ныр ис хорз сӕндон. Сотиты Фатимӕ, Коцты Аида, Тадтаты Зӕринӕ, информацион рауагъд абон. Саби дыккаг хӕдзар, афтӕ зӕгъӕн ис сабидӕттӕй. Ам сывӕллон арвиты боны фылдӕр хай. Ныййарӕг мадау та сӕ рӕвдауынц сабидоны хъомылгӕнджытӕ. Бирӕтӕн ӕрдзӕй лӕвӕрд у рӕзгӕ фӕлтӕримӕ кусын, ӕмӕ сӕ сабитӕ дӕр бауарзынц мадау ӕмӕ сӕм фӕтырнынц. Уыдонӕй сӕ иу у Цыхуырбаты Альда. Уый нӕ исӕн къордӕн ӕрдзырдта йӕ професси сусӕгдзинӕдтыл ӕмӕ хъомылгӕнджыты боны цытӕн мах дӕр арфӕ кӕнӕм ацы хӕрзиуӕгон куысты минӕвӕрттӕн. Цалынмӕ ныййарджытӕ сӕ куысты вӕнцадмӕ алы бон дӕр ардӕм сабидонмӕ ӕрбацӕуынц дӕсгай сылгоймӕгтӕ. Ам сыл чи сымбӕлы, уыдон сабитӕм ӕрмӕст сӕ хъус нӕ фӕдарынц, фӕлӕ ма сын ӕххуыс кӕнынц нӕ алыварс дунеимӕ зонгӕ кӕнынӕн дӕр. Ацы боны нысаниуӕг у уыцы адӕймӕгты куысты ахсджиагдзинад банысан кӕнын, кӕцытӕ бындур ӕрӕвӕрынц сывӕллоны размӕцыдӕн ӕмӕ сын хӕдзарӕн ӕддейӕ свӕййынц фыццаг ахуыргӕнӕг ӕмӕ фыццаг ӕмгар дӕр. Ӕвддӕсӕм сабидоны сӕргълӕууӕг Тамар Галадзе ӕрдзырдта ахӕм хъомылгӕнджытӕй сӕ иуыл, кӕцы кӕд нырма бирӕ рӕстӕг нӕ кусы, уӕддӕр уымӕ нӕ кӕсгӕйӕ йӕхи равдыста ӕцӕг профессионалӕй. Хочется сказать два слова о своем музе-воспитателе Цховреповой Альте, которая у нас работает сравнительно недавно. Несмотря на то, что садик у нас молодой, и мы работаем только шестой год. За время своей работы она себя показала очень ответственным, талантливым воспитателем, любящим детей. И дети это все видят и, конечно же, со своей стороны отвечают на любовь взаимностью. Кӕмӕндӕр ацы бон у ӕрмӕстдӕр хуымӕтӕг бон, фӕлӕ Цхуырбаты Альдайӕн та ӕппӕт йӕ цард, кӕцы йемыдзаг у фыццаг тӕлмӕнтӕй, сывӕллӕтты хъӕлдзӕг худтӕй ӕмӕ иуӕй-иу хатт сӕ цӕссыгтӕй дӕр, кӕцытӕ дӕр рахизынц мидбылхудтмӕ. Нӕ куысты иууыл сӕйрагдӕр у сывӕллӕтты уарзын. Афтӕ куы нӕ уа, уӕд нӕ архайдӕн ӕнтыст нӕ уыдзӕн, зӕгъы Альда. Я выбрала профессию воспитателя, потому что я сильно люблю детей и нахожу общий язык с ними, и мне легко с ними контактировать. Я помню свой первый день, это было для меня сначала, хотя я была уверена, что я с ними подружусь, мы найдем общий язык, но мне было очень сложно. Но это был первый день. Вот в последующие дни уже мне и воспитатели помогли, и заведующие, все меня поддерживали. И сейчас мне очень легко. Цхуырбаты Альда ма ӕрдзырдта йӕ фӕлтӕрддзинады ӕмӕ йӕ куысты сусӕгдзинӕдты фӕдыл, кӕцыты фӕрцы сывӕллӕттимӕ ахуыры процесс уагъд фӕцӕуы ӕнцондӕрӕй ӕмӕ хъазты хуызы. Трудное в моей работе это бывает то, что я вот хочу донести детям именно то, что они хотят. Дети не всегда это понимают. Иногда бывает сложно это донести, но мы стараемся, мы работаем, потому что воспитатель полагает основу в воспитании детей и их знаниях. Но самое приятное это когда уже дети, вот они ту тему, которую ты им даешь, они уже все поняли, они уже радуются сами этому. И ты видишь их труд, их старание, это дает какой-то стимул. Хъомылгӕнӕджы бон мах бузныджы ныхӕстӕ дзурӕм иууыл бӕрнондӕр профессийы минӕвӕрттӕн, кӕцытӕ нӕ ахуыр кӕнынц сӕ зӕрдӕйы фӕндонмӕ гӕсгӕ. В праздник воспитателя от своего имени и от имени своего коллектива хочется поздравить всех воспитателей нашей республики с этим праздником. Пожелать им терпения, выносливости, здоровья и позитивных моментов в своей работе. И от своего имени, и от имени всего коллектива поздравляю воспитателей с этим прекрасным праздником. Желаю всего самого лучшего, крепкого здоровья, главное. И чтобы их труд никогда не забывался и был оценен. Хъомылгӕнӕг у ахӕм адӕймаг, кӕцы йӕ сывӕллонӕн райдайы бинонты ӕддейӕ дуне. Хуриты Дарья, Остаты Зауыр, информацион рауагъд Абон. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 12 сентябры нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕсаст уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 16 ӕхсӕвы 9 градусы. Ивгӕсаст уыдзӕн Дзауы районы дӕр. Уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 15 ӕхсӕвы 10 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕн Къуайсайы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 14 ӕхсӕвы 10 градусы. Ленингоры районы дӕр ивгӕсаст уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 15 ӕхсӕвы 11 градусы. Ивгӕсаст уыдзӕн нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 10 ӕхсӕвы 13 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Албон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ.